chorolo, nanglitum press media atum aphan sitame. Nelitum pini ladak non nelitum nangchetongdun lake labangso arong lapu Naharlangso mate Naharijan pu labangso arong along chu kedamtang 29 January achiklo ladak lapusonsi mane khei alongle lapuson kachithi ba mate Warsing Kramsa chelongle kithi ba longle jor-et pu lapuson kopi pini lason keklang thap dopik. Lasi pini abangke nelitum ladak nelitum nangdunlo lapen rong asar amei lapen law and order police lapen forest, mondol lason nelitum kadokave nelitum vang pensi ladak nelitum nang survey lo lapen nangpunlo, la alangtum ko-ansi hala non kedobom abangphu bangphi atum kelong nangji alongle hima ke la-an pen la-an sitame pini punklanglo lapen laso pen abat an abangke la Warsing Kramsa alongle pusi nelitum theklongponlo. Sitame non ladak kedobom atum abangke kroi thekthek non anta paju kedamtang asonsi karbok si kaita latum abangke longle nangkithi, lapu lason longle kejor pusi kaita puver la advisor Warsing Kramsa aphan ta. Lasi laso alam abangke pini nelitum kelangpon ateng pute labang ahok kali. Athe alanglitum abangke methang alongle pusi pusi la alanglitum ke lake patta ta ave, lapen alanglitum ke ini lapusi do pangta la re, laso non nelitum ta pini mondol atum ta vangpik, alanglitum pini nangkepaklang ateng mate la official ateng pen alanglitum kaningjepon kipunpon pute lake ladak pu Warsing Kramsa alanglisi alongle abangke alangli sahem khu pusi nelitum pini abangke theklong binonglo lapen nelitum sitame kroiponlo lapen chinidaklo pini ke. Athe department atum ansi abang ladak kevang pensi lapuson nangkethan pensi alanglitum mai bujijedet. Lasi non sitame laso monit atum abangke pamuhet sitame lasonsi inut mondol aphan pusitame ako alangtum abangke lake nelitum alongle lake ne hima pusi hala aphan ta kethengji kechok pusonsi alangtum ke pini sitame lason klemdunlo. Lasi lahai amonit atum ke aphan pulotangte non ateng pulotangte majok atum ta latum ke pherere atum kar pulo non nelitum ta kedobom atum aphan sitame pherere kaprek pen vang sita atum pherere. Athe police atum ta do lapen forest atum ta do lapen ke la mondol atum aphan anta latum government amonit atum anta latum mane respect pipe lapen pherere lason kachethengji kachechokji lason kaike sitame lason si klemve. Lasi ladak non ateng latum langdam pulotangte laso arong abangke eviction si nangji ma pusi nelitum mathapon. Si pini nelitum lamthe abangke an. Sitame non tarik 23 KASA Stadium along nelitum hadak football khela biji. Lapen nelitum amatsi Women KSA team nelitum pen lapen lapu Buklia Klirdap FC team lasi nelitum mane pilo chepateponji lasi. Kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame kechengsi so-arlo atum lapuson KSA, Women KSA atum sitame amethang lapusonsi KASA Stadium along kapathu kachepate kechengsi aphong lasi nanglitum mata choningri-lo, nanglitum sitame apor lo do atum ladak kachetongdun pen alira acham nangpidunji aphan si choningriponlo. Lapen labangso khela lake arnisi si kepajut-kokji, lapen labangso khela along ke prize money ta doji. Lahenlo. নমস্কাৰ, আজি আমি ইয়াত নাহৰজান আহি পেলাই আমি যিটো আজি ঘটনা যোৱাবাৰ, যোৱা মাহত 29 জানুৱাৰীত যিটো আমাৰ ইয়াত মাটি কেচকাল হৈছিলে, ইয়াত আমাৰ এই ৰঙাচাৰা আমাৰ এডভাইজাৰ আগষ্টিন ক্ৰামছাৰ মাটি আৰু এইফালে থকা মানুহখিনি ইয়াত মানে অকণমান মানে বৰ্ডাৰ অলপমান প্ৰব্লেম হৈছিলে, কিন্তু আজি ইয়াত আহি আমি মানে এইটো প্ৰব্লেম চল্ভটো মানে কৰা হোৱাৰ নিচিনা আমি দেখিছোঁ। কিন্তু কৰা ইয়াত দেখিছোঁ, কিন্তু আকৌ অলপমান ইয়াত আকৌ কথা ইয়াত ওলাইছিলে, আকৌ এই মানুহজন আকৌ ইয়াত আহি পেলাই তেনেকুৱা কৈছে যে যিটো মাটিটো আমি আগৰ পৰা থাকা, ইয়াত আমাৰ মাটি হয় বুলি তেনেকুৱা কোৱাৰ কাৰণে গভমেণ্টৰ মানুহ, law and order plus police আৰু ফৰেষ্ট চব আহিছে ইয়াত, তথাপি সিহঁতে আকৌ মাৰপিট কৰিবলৈ কাৰণে তেনেকুৱা মানে আকৌ আজিও মানে সিহঁতে কৰিছে বুলি আমি চকুৰ পৰা দেখিছোঁ আৰু গম পাইছোঁ। কিন্তু আমি ইয়াত চাবলৈ যাওঁ, এইটো মাটিটো বাৰু ইয়াত সিহঁতে যোন এতিয়া বৰ্তমান ইয়াতে বহি আছে, তাহাঁতৰ নিজৰ মাটি বুলি কৈছে, কিন্তু তাহাঁতৰ মানে পট্টা নাই বুলি আমি শুনা পাইছোঁ। আৰু আজিতো গোটেই মানে মণ্ডলকেইটা আহিছে, তো অফিচিয়েলি যিটো ৰিপৰ্ট এইকেইটা চব মানে দেখাইছে। তো তেনেকুৱা হিচাপ আজি এইটো ইয়াত আছে, ডকুমেণ্টছ ইয়াত যি লিখা আছে ইয়াতে চবেই আছে, আপোনালোকে চাব পাৰে। আৰু মণ্ডল তাহাঁতৰো চব আছে, ৰেকৰ্ডবোৰ, ৰিপৰ্ট কি কি লিখা তেনেকুৱা চব আছে। কাৰণ এইটো মাটিটো 1968ৰ পৰা ইয়াত থাকা বুলি আমাৰ খুৰাহঁতে কৈছে, মিনছ ৰঙাচাৰ আমাৰ এডভাইজাৰ আগষ্টিন ক্ৰামছা। তো সিহঁতে পট্টাটো পাইছে 2007ত পাইছে। তো সেইটো কাৰণে এইটো চাব গ'লেতো ইয়াত থকা মানুহখিনি অলপমান বুজিব লাগে, কাৰণ সেইটো ইয়াত আমি ইয়াত জাতি বুলি নকওঁ, কাৰণ ইয়াত মাটি বৰ্ডাৰ লগততো এইফালে ডিমাপুৰ বৰ্ডাৰ প্লাছ এফালে মেঘালয়ৰ বৰ্ডাৰ আৰু এফালে কাজিৰঙাৰ বৰ্ডাৰ, তেনেকুৱা বৰ্ডাৰ হ'লে অলপমান মানুহৰ মাজত কিবা এনেকুৱা ঊনৈছ বিছ হয়। চ' এইটো কাৰণে আপোনালোকে বুজি ল'ব। আজি আমি যিটো প্ৰেছ মিট দিবলগীয়া হৈছে, সেইটো আমি আপোনালোকৰ পৰা কিবা মানে খং কৰা বা একশ্যন তেনেকুৱা হিচাপত নহয়, আপোনালোকে বুজি ল'ব। কাৰণ য'ত আপোনালোকে ইয়াত বহি আছে, এইটো আজি অলৰেডি আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ পৰা কাম কৰিছে, আপোনালোকে চাব। আৰু যাৰ মাটি মালিক আছে, সেইটো তাৰ পাবলৈ তাৰ ৰাইট আছে। আৰু আমি ইমানেই ক'বলৈ।